Hello Bray, welcome back Bray. Itu anjir, welcome back. Anjay, pasukan sudah standby. Dengan Jimmy lagi. Wah, Manu. Jimmy mengambil 2 merpati untuk dilepaskan. Anjay. Dengan tanda apa ya? Selamatan Jimmy balik lagi mengonten. Iya. Jimmy sekarang gua apa? Anjir, tah, Bray geus apa? Beri geus perkakas. Pokoknya mah gaskeun, Bray. Siap. Eta dilepaskeun apa? Lepaskeun. Besok atuh. Di mana? Oh, semua nama ya. Ya. Oh, jampe-jampe harupat ya. Sok dilepaskeun lah cenah lepaskeun. Hah? Orang Sugante itu dengan sangguna Sugante orang. Ulah anjing ulah dibakar atuh eta. Ya, lepaskeun jampe. Masukkan Bray. Tuh anjing pelepasan lagi ke Japati Bray. Lanjut. Oke Bray, kita akan menuju ke spotnya nih Bray. Sudah berapa minggu kita break karena tuh gerak kalang ke sawah Bray. Terbalik gue mau mimin mah terbalik gue ya. Karena kita break ini kemarin pada liburan Idul Fitrinya. Kamu Jimmy mah nolol wae. Duh, sibuk wae tuh ayeuna mau apa kakas gerang ngajak kikieuan Bray. Nya gokeun Bray. Hayu atuh. Anjing teu kapoe gitu Bray, rek-rekan. Salah aja lanjut tuh popoean panen tuh panenon dia. Oh, panen terong Bray. Masukin nih Bray. Oi. Anjing lehoan. Kok ini rekam anjing? Goblok anjing. Ripu. Masih dalam perjalanan, Bray. Aduh, jauh oge geuning kan. Tuh da imah sawahna ge lain sawah urakeun. Hah? Ya, euy. Jalana mentok kieu Bray, kudu gulayan tungan kieu. Mah ieu jalana kieu Bray. Ripuh kieu jalana kieu Bray. Aduh. Tipe lah Om. Sareukeut di. Oh, kada dikait. Terbalik wae mah ieu na mappingna Kacau. Hah? Oh iya naon itu? Ngontrol itu Mbak ya. Naik naon? Naik kadnya. Tungainya kira. Bapak polis. Bur atuh panas. Ih cengan oi. Cengan ya. Ripuh. Lanjut ya, nasi gokeun Bray. Tuh. Punten Pak. Nuhun. Payun. Di walungan we Pak ya. Nya. Let's go Bray. Berikanlah Bray. Azan zuhur berikanlah. Capek anjir.
Itu can turun teh. Walungannya. Itu can turun, Bray. Geus capek teh. Heupangan teh hengke. Lanjut kali itu. Keluar naik. Nying. Hewan wae anjing. Ah goblok. Daya ngarekam si kubaya anjing kelewan anjing. Geuleuh, Bre. Panas ya. Ya. Wah, di spotna Bray biasa. Spot ceknya. Kemana si kubay? Ayo. Rehat lah, rehat. Rehat sejenak. Kita rehat sejenak. Anjir. Segar gitu memang. Bener sebenarnya eta mah juga takabul gitu Suara asma. Wah, orang mah. Sok. cing siapa kepada Bang Jimboy kenyot. Aduh, Bray ternyata ada luhur tengah poe segar buka puasa. ke puasa itu. Lebaran Bray mah yang puasa kan. Kacau. Istirahatlah. A few moments later. Oke Bray, waktu break kita sudah habis. Kita mau cek spot dulu sambil setting keceriknya Bray. Mang Joel sudah mulai turun. Ranjau. Waduh, jangan nangis ranjau. Ya, Mang Joel yang pertama kali menyentuh air. Wah. Belah mana lah bah itu Om? Oh. Ayah, kita cek dulu, cek lagi kan weh. Malapah gedang. Duh, itu spot musup. Daguan aja tuh. Kurang ya daguan dia. Bising rek ngojay sok. Nah, ini spot awal kita Bray. Ya mana turun nak? Oh kirain yang tadi, ternyata di sini juga masih ada Bray. Di sini juga masih ada, masih ada, masih ada, masih ada. Tah, naon ngecibok kadang ngecibok Bray tadi di sini Bray. Anjay, langsung dilempar. Panas Bray kan yang lah posisi. Nah, dia mah yuh. Ngerekamna. Nah. Ini harus dapat banyak Bray, soalnya kita bakal ngaliwat. Oke. Lemparan. Waduh, lemparan pertama kita jong. Alas jahe jong. Nah. Ya ini sendal ganti sendal. Parah ini dia. Dua bocah ajaib. Ini adalah dua bocah ajaib yang akan ngacak-ngacak walungan, Bray. Hah? Menang udang. Aduh, jackpot cenah gini menang udang, Bray. Ternyata dalam, Bray. Kita kesini Bray. Ada. Ternyata di sini Bray spotnya mantap Bray. Sebenarnya karek apalan dia spot kieu. Ada penyebatan. Nah, kepanggih tuh kemang oje tuh. Tak ngaceng. Waduh Bray biar ayah ngaceng Bray. Parai cenah Bray, parai. Ya. Tah ngajeng deui. Masih belum. Tuh, dapat apa itu? Hah? Benter, dapat wader, Bray. Wah, tinggal Bray. Kita lihat di sini aja, Bray.
kalau misalnya turun jero bray tinggal bray sepinggang orang dewasa. Hah? Oh, sapu-sapu, bray. Tuh, lihat doa bocah ajaib akan mengalah apa itu? Tuh. Dapat kagak sini? Iya, Om John dengan kestriknya. Waduh, itu ada, itu dapat sana, bray. Ini rame, dapat kagak? Tuh, bray, sedada, bray. Dalam. Anjing. Ayaan? Lanjut begini dapat dengan kokodoknya. Setengah dewa ya, bray. Apa itu? Parai. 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 Iya, padana ya. Parai, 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 parai. Parai, parai. Wah, ya, dah. Dikepung jadi di dia, kira-kira itu bebenangan obrai lah. Oh. Anteng ngalala parai, oi. Ngalala celang, bray. Karang ngalala rajlang gitu. Kestriknya kurang lebar rupanya, bray. Wah, bener, oi, di Ojayan, oi. Pagi-pagi ngopi langsung hayang ngajak ngaliwat bari ngecrik bray ta ya requestan mamang Mang John ya Om John. Anjir. Warna beureum non eta Jair. Mujair bray, mujair oranye mujairnya. Aduh, mantap. Mantap. Bang John. Lanjut lagi, lihat lagi. Oke lah. Acurumna jero bray. Baseu reviewna review. Tuh, lauk gede bray. Kada review ke, guys. Ya. Guys dapat review. Dapat tuh baru dah ya. Oh, ngacelang bray, kacau bray. Nah, Bang John lihat teknik menjaringnya gini bray. Teknik menjaring tuh, tuna didinya, dirojok mang. Jero, oi. Dapat apa lagi itu? Parai lagi. Dapat parai lagi, bray. Anjir. Spot pertama yang menjanjikan, bray. Mantap. Di sana anteng dia berapa, bray? Hah? Oh, ngaracangnya. Kurang gede jaringnya. Apa kayak ada hasil ini Bang John? Kita saksikan bersama-sama. Waduh, kagak ada ya. Bray, kita menemukan sapu-sapu albino, ikan sapu-sapu. Hiber ya, hiber atau anjing. Ngojay maksudnya. Kurang handap bener. Kabur.
Dapat Albino sapu-sapu albino bray. Kembali bray. Albino bray. Mantap, sapu albino sana bray. Bray. Albino bray, matanya merah. Matanya merah? Enggak. Tuh, hah? Kumaha Bener sih? albino. Albino. Albino bray. Je. Enak buru, enak. Enak, ada naon. Iya, akuarium ada Turun. Kalau Gimana? Nu ieu slayer. oh slayer anjir, review heula mana? Tuh, Mana? slayer itu. Slayer cenah bray tah. Buat dit ya. Wah, bohong. ngacang tuh. Bay, wadah, bay. Neangan wadah sana duh. Iya, hade kieu. Hade lah. Kayak hijikeun lah. Hijikeun yang naon ya? Tadi dina botol nginum pan aya. Iya, hade kieu. Ya, Bray, kita cari dulu. Apa itu? Oh, dapat parai. Ternyata di sini adalah spotnya pararai. Palai. Ya, orang bari nangan mana, Bray? Sok, lanjut deh, Bray. Suka nih, Bray. Oke, Bray, dapat lagi, Bray. Oke, Bray, dapat lagi, Bray. Apa itu? Oh, parai wae, Bray. Ini mah spot parai, Bray. Spot parai itu. Aduh, parai. Digoreng garing saya si parai lagi mah. Parai udang itu Mang Joe dapat udang di sana tuh. Tidak cengkeun deui Mang Joe menang udang teh. Yup. Rescue yuk sapu-sapu albino. Bahasa Indonesianya namanya ikan sapu-sapu. Cleaning service. Oh, cleaning fish nya. Heeh lah eta. Bray jenis gigi. Baby sep. Oh, baby sep cenah. Loba Bray ya sebutanna lah. Lieur. Di lembur si Jimmy mah eta lauk sapu-sapu. Review. Tah. Lauk sapu-sapu Bray tah. Ki urang hijikeun yang sirawana nya. Heeh. Bener. Ieu mah geus kolot, gelo. Kolot. Kumis nang ge baplang kieu. Anjing Slayer cenah Bray. Demo Slayer ya. Demon. Fish Slayer. Oh, Joe Mang Joe menang naon tuh? Tuh menang naon tuh? Menang leungit sorangan. Yes, bukan nih, Bray. Baby sep, baby shark, baby bagong. Baby metal. Let's go nih, Bray. Bray, berot euy. Gede dua. Dapat lagi, Bray. Aduh, karek. Naon eta Parai lagi. Aduh. Berarti ini mah Bray fix lah spotnya, spot Mang Parai mah. Mang Parai. Parai. Tah eta mah sapu-sapu piaraleun. Sapu-sapu piaraleun. Kade tawa kade euy. Kadenya Albino. albino. Albino punya. Mana brut albino? Oh, kumin. Geus dicek deui brut albino. Menang genot si Joed. Nah. Oi, Jang, takarun teh milik we. Lauk Sapu-sapu albino. Albino Slayer. Slayer. Lempar anjay. Kumin menang di sapu-sapu albino. Slayer dong. Demon Slayer. Jimboy lagi menggodok. Tuh. Wader, ayo wader aya. Aduh. Wah, padang euy. Tuh, menang naon, Ji? Menang naon si Joe deh? Mantap, padang. Naon? Naon, Ji? Wader lain. Seren. Diserenkeun anjing. Tadi palai diserenkeun ieu. Jeler. Oh, jeler. Ya, badag ieu. Anjir, badag euy, badag kita mah, Bray. Herang gitu mah. Herang. Badag euy. Bisa Mang Jimboy euy. Tangan ieu atuh da. Tangan tangkil. Tuh, Kamu penting geus ngocok, tarik. Anjing goblok cenah Bray. Anjing badan deui. Anjing deui euy.
Gerak dia. Anjir bener kan badak kita mah anjir. Badak mang. Jangan dia. Anjir kokon anjir euy. Si Joen macam mal itu. Dilepas-lepaskeun deui, Bray. Ya, saya wadahna duh. Udah mau warna eta. Ya, Ya kene. jangan Aya kene. anjing cici. Cicing lagi euy. Lumpat we lauk lumpat. Lauk lumpat, Bray. Cicing. Dia Jero euy liangna. jero euy. Kali Bray, jero Bray. Oh, beul. Kaji. Mamang. Anjing. Rame mangiluan aya. Udah deui cenah Bray. Cing hayang naon. Mau gerde bae. Gerde euy. Turun yang Kada ngiluan aing kana kitu mah Anjing, baru acara rame. Wah anjing kalang guyang si anjing mah. Si. Gila ieu mah Bray perlawananna sengit. Ting atau ka di atas ting Oh, cing jen. Oh, Bray. Antang dia. Tilu aing. Oke, dia ulang tilu euy cenah Bray. Dapat 3 cenah Bray. Cing antep we tungguan di dieu Bray. Seringan kene kan Seringan Bray, seringan cenah eta. Waduh, berpelukan. Anjing, ya Allah. Lepas hiji euy. Aduh lepas Papai ini. lawan aing papai kana papai. Papai. Ana bener katuh di Ah, papai. Ada pernah. Iya, sok bae, taman bae lah. dapat. Ya anjing 2 goblok dapat 2. Kilo anjing. Bray, goblok Bray. Dapat banyak Bray. Menang dapat banyak ke Bray. Tilu tuh. Tuh, Bray. Resep Bray mah jadi Bray. Dasar kudu ngaliwat Bray. Oi, Kadinya tah. Siap. Ini Bray, antu Bray. Ieu menang di bejana Bray. lu bae situ bae kalau bener bae. Bray, teh Bray karena narak lok kabeh Bray ini dah. Lain ngaceurik ieu mah ngagogo walungan ieu mah. Ngali anjir. Ada aya bangke ya. Ayo bangke jair segala Oh ya lelean. Ah, ya lelean ya cenah euy. Lelean ieu mah geus. Orang 95 ya baradag dik. Oh jangan om laletik euy. Laletik kumaha aja laletik. Jadi nya. Ya sik bae. Oh, bisa kudu meunang. Pergerakannya. Pira ku leungeun sakitu gedena. Anjing naon tuh guru bukan gitu we. Kalau guru bukan gitu kan. Aing pigeuna kan mati. Ah, siapa nya mati ya. Anjing lah euy. Masih aja. Lah tilunya sekali. Oh, anjing. Ya si berdua. Jimboy. Rokok basah anjing ieu mah dia. Bae rokok malah nuli deui. Iya rame ieu mah. Masih rokoknya. Dengkek dulu. Anjing kela euy. Ah goblok anjing kabur euy. Rusuh wae anjing. Bebenangan teu geura si anjing teh deui. Cicing dia rame ya. Anjing dia hese nyelap anjing. Kabur ya mah anjing gelap. Hah? Gencet bae di jero. Dengkek dulu. Masuk aja sekali ngadep teh tilu atuh. Ah, ini kabur ini euy. Besok nih kodok teh nanya. Tahu udah runtah anjing. Goblok. Kabur anjing ah, goblok nih. Turun Jimboy urus Jimboy. Wah, balik. Enggak cuma lah kapasi mah sampai balik sekarang sendiri. Ye tamu jating ye. Ke Bray mun aya di bejana Bray. Cenah aya Jimboy ye. Dibeunangeun deui ye. Jimboy ye cenah aya pergerakan ye. Keun bae itu nu ngacrik di harareup Bray. Ye resep ye.
kodok. Tuh ngali bener benang deui bray euy. Tuh. Dimulai. Mantap. Anjir. Tuh, Min. Aduh, Min. Lo setting-setting, Bray. Nah, setting dah ya sih Aisyah. Sama Jimmy we ge wah. Benar teh baradageun. Tuh. Deui cenah sok deui. Itu duaan itu. Joki kecerik lungkul itu, Bray. Itu mah joki jeung Candy. Ieu mah deuk euy. Gimana ya pergerakan di Warto Sandi ah? Masukkan nih Bray, pangseng kene. Saatnya kita ikut terjun ke air, ke sungai. Ji, spot lala Ji. Anjing si Uji. Hah? Menang naon? Anjay, Wong Umi menang. Mantap badan. Udah. Hah? Nah, eta Om. Impun hias ya. Anjir, impun hias, Bray, dapat impun hias. Cengan tah, Bray. Bukakan. Himpun hias teh kieu cenah Bray. Itu himpun teh dihiasna ku saha teu apa urang ge. Kayak urang tanyakeun tah ieu pali dia. Tah himpun hias. Impun hias. Eta tah ngajeng awas eta ngajeng ka dulu teh eta dulu teh tiba ting blah. Duh, dipaisak ieu. Heeh, halus ya. Ikan akuarium kan tuh. Anjing Aduh. Cepetnya juga Itu kayak itu kan tuh. berwarna. Tah Kuadeun kade. malnya euy. Dihakan ya euy atir euy. Mah. Diamankan Bray di rescue, ini mah rescue. Anjir, rescue. Tah aya 2 ikan di rescue. Mantap, 2 ikan di rescue. Yang lauk. Ah, ieu mah teuing. Karek biji atuh tadi geura. Lauk kadal ieu mah, Bray. Ada dia ya. Urang mah Oi, anjir. ini banyak euy. Mang Joed geus memanggil kameramen mah. Dirameun, Bray. Jadi kudu rada di deketan. Si Bray geus turun ka cai piraku terameunnya, Bray. Mana. Bray. Si Bray ini anjir, kok belum sapra hiji. 1 2 3 4 5 6 7 yang udang. Guys, min sini min. Tuh kalau mulai kering ngarajang. Tungku puy atuh ku. Oh iya dipakai. Oh ceplan. Mamin yuk, Mamin amankan lah. Yuk. Oh iya, aduh. Anjing loba. Oh loba cing. Kerantang ieu barudak ye. Lapar da meureun hayang bebedangan loba. Hah? Udang Bray tah, udang. Antang euy. Udang. Asli mah Bray ling ngecerik Bray mah Bray. Guyang. Ya. Naon eta? Kabur Bray. Tah. Gede sok. Cenah herang. Lah tulilan yang bukan herang mah. Hah? Korek teh dina kantong. Lah ieu keur seru ieu. Nah, ya. Hah? Itu yang dibawa ku si Kumin. Tah eta tah. Batu tuh. Oh, pan eta sia laukna. Udah cekap Bray. Tong di alaan kabeh Bray. Oke Bray, lasikeun deui Bray. Tah udah. Tahu bener tahu. Hok mah dewak lah. Si Bayu lain kok kodok saya bodoh anjing. Nah, nangis cuma mir gitu. Oke Bray, ada cenah Bray. Teruskeun Bray. Jangan dilamain Bray. Om KJ sedang berusaha Bray. Ada Om KJ? Ada Om. Dapat? Iya bagis. Let's go nih Bray, yo Om Uji masih berjuang. CC-nya kah? Ribu. Lanjut Bray. Bala Naliang. Melem Bray. Melem. Didinya masih didinya. Teu asup kadinya. Itu lah sadar ieu euy.
Henteu bima nu gede mah di dieu. Melem bray. Menang ini. Ya benang nya nu badagna buru. Gede ya mas aslina. Benar? Iya badag. Ini atas. Sok. Dapat bray. Dapat badag. Badot bray, badot. Ih, naon anjing nu usah-usah goblok ieu. Mana tuh? Iya awas ya kameramen kehalangan. Mana dapatnya bray? Badak Oh. babon. Babon Dah, bray. ya Kevin dapat. Lok pagar bray. Aing jair di mana? Aduh. Nong goblok sapu-sapu. Gede tuh nya. Heeh. Dok, atuh dok. Kodokan. Ada melem bray, melem. Katahan dia euy. Ti heula we, ti heula. Sok teh heula ngecek pamin. Ngecerik mah ti heula. Gimana dia? Iya sih dia. Ti dieu sih ngajelang. Dua sih. Mantap bray, lanjut bray. Pada ngecerik udah di depan. Ini dia cenah bray. Melem lagi bray. Melem bray, melem. Aingnya. Ngebelesat bray. Euy, ieu hideung euy. Aduh, Tah, pokona mah ieu lah, Bray. babona bray ya sabaraha jari bray. Yo, mayan min aya. Separapat bray. Heeh, sa. Seperempat ons. Mana bray? Ih, wader bray. Ah, Lestari alamku. coba teuing gaya bray. Babon segede jempol bray. Lapur. Kodok terus abray. Cairan palit. Benang kene Om KJ. Benang deui, Bin. Bener bieu bray. Milih kata bae emang kudu diliwat atau Bener tangan ieu, tangan dewa ai. melemnya kagak dapat bray, melem. Let's go kendi bray. Aya teh beunang aja. Bray, nungkup daun bray. Betot atana, Bray. Tuh. Kan wakiruh deui. Dapat teu? Sakitu ngagunuk. Gunung lauk pukul heuti opat. 5. Genep lah. Parai. Wah. Oh, wah ini. Hah? Gaib. Gaib anjing. Bener, Bray. Kabur ke sini. Lo kemana orang lempang nak? Dapat tak? Kita tuh tangannya ya tuh. Iya. Coba dapat. Oi, wader. Baradak, bray. Kadang ngacung ah. Skok ini, bray. Iya. Iya, mantap. Akhirnya turun juga, Bray. Coba sih ya. Ciao, bray. Baru dapat satu. Biasanya gedean, Bray. Waktu dari si Jimbo itu ya. Aya almuna, bray. Nah, udang dah. Udang lagi, bray. Banyak ini mah. Loba. Kela loba, iya dapat.
Udah lumpur mah, lama. Kalau ya banyak bantuan atuh meh tere. Bray, udang bray. Wah, nogan bray. Bertelur bray. 1, 2, 3, 4. Mantep. Subhanallah, subhanallah. Berang. Udang bertelur bray. Nih kan nih. Wow. Iya. Mantap. Lalu buat kabar ada wae aja. War deui ah. Aduh, awas Ji. Kamu dulu. Mana lihat, Bray? Ndok bangkong. Dapat deh, Ubar ya. Halus ke kecantikan. Dapat lagi udang, Bray. Let's go ke deh, Bray. Sekali deh ya. Rada jauhan. Singemang. Iya, mantap ayah. Ayah. Tungkup euy. Melem, Bray. Mana, Bray? Oh, wader. Sheren. Ah. Kutiluan. Kaget kutiluan. Terus itu terakhir. Pot. Banyak, Bray. Wader. Seren, Bray. Serahkeun. Ambil lagi Om Uji. Pun biar kecokotan sawares Om Jon. Berdei Om. Maju euy. Stop. Waduh, babon mamang. Syapu. Ya, Bray, aya pemain anyar, Bray. Nyusul. Bray. Sudah sempat terekam, Bray. Wey, wader, Bray. Masukin. Oh, Nah, kurang aya ieu. seren ada, Bray, kiri kanan. Syapu ada. Sapu aya. Habis, Bray. Karena di bawah sapu-sapu teu warnaan mah. Dirilis saja, Bray. Biar menciptakan rusak, Bray. Pak yang bucang, Pak. Bener, Tinggali jut. wisata alam teh bener ieu mah. Ieu urang ngodok hungkul. Kokodok gitu. Kodok. Kaleh panci tuh ge kuleungeun mah.
Iya betul kieu goreng-goreng. Melem, Bro. Menang Om Uji nu badag mah. Sing Bray, tahan Bray. Oh, sahanapeun. Cukup Bray, bah dituna Bray. Arasup kana liang. Ku kabur hari itu kapipir. Nah, dapat Om Uji, oi. Oh, eta ini Seren. Tinggal seren. Ini seren teh kieu nya. Adanya warnaan. Bray, lolos Bray, ikannya Bray. Pohon kersen Bray. Lung. Wah, dapat benar. Nah, bisa si Eno terpercaya, Aing dapat. Oh, ya pemain rusuh Bray, ya pemain rusuh. Orang mah moal aya urang moal aya obongan. Malah ya urang mah ya mun kuat. Masuk kana mah euy. Aduh, eta bieu ditongoh. Yuk kuat kan ditutup tangga. Mantap ada boy. Ini tangan jurang. Melem Bray, melem. Bray dapat melem Bray. Melem Bray. Melem ini melem tuh. Bener euy melem euy. Ulah ngait Bray. Bye. Tunggu Bray, siap Bray. Ini ngalaliwat teh hareupeun kameranya. Aduh, ampun. Tah eta. Jair euy. Jackpotna Bray. Menang jair euy. Langsung aja blesat mang. Euy. Ya mah bener euy. Tenangkan dulu. Udah lama nggak ada yang nyetrum kayaknya mah Bray. Jair min lain nilai ya mah. Lain Jair, yang mah bener Jair. Jair. Ini Jair, bukan nilai, ini mah Jair. Mantap. Di dalam kolam. Masukin kojol. Bray, lanjut nih Bray. Ini yang dicari-cari Bray. Rest dulu Bray. Sudah capek Bray. Sambil coba-coba di spot. Much later. Aduh, lelah. Kita udah naik aja dari sungai. Kita mau ngaliwat lah, Bray. Jam seberapa ya, Jam 3. Wah, udah jam 3, Bray. Lumayan tadi 3 jam dapat review heula min Iya tuh. Review heula hasil ieu. Hasil kokodok aja hasil ngecroik. Nah, Ah. nunggu benangan Baik ah. Lieur. Bawa apaleun lah. Wah, anjir, Bray. Apaleun aing mun Mantap, Bray. Tah, pokona mah lah. Apal meureun. Tah. Tuh, Bray. Kakena setik tak. Dibuka, Mang, dibuka, Mang. Tah. Tah, tegap kieu, Mang. Tah, anjir ieu si Wadar. Naon ngaranna kieu? Wadar. Ieu saya. Ieu naon ieu nu gede? Tipis. Tah ieu. Ya. Jimboy. Bener nih. Ya. Min sia karon boga nu kieu min. Dah. Jik eta korponan. Punten ieu Bray. Suluh, Bray. Aduh, suluh tinggal ieu. Bray. Bray. Gaskeun, Bray. Tah. Ulala. Kan mau persiapan, Bray, urang teh mawa. Itu.
Korek nah di mana korek? Nah, Om KJ bisa pagi, aja dapat. Nah, iya bray, hasil tangkapan kita bray, langsung kita liwat bray. Aduh, kolek mana deh yang mananya kolek waduh lah. Paraga jadi. Aduh, tak kia bray, bukan bray, tak jair dapat dua edor, dapat 2 edor, tak jair nanti bray, jair dapat 2 edor. Ada udang sama wader sama seren sama non. Wader seren jeung non deh. Serahkeun. Eta bukan malah. Eta wader seren nilem nah gitu sudah kalau lagi masukkan bray kita akan bikin ini dah kayak guys siap-siap di itulah bray di kondisi gendinya enaknya punten lah tuh dah gitu sekali pokoknya mah eta hasil urang setengahna we bacot anjing angsa sama balik resikonya bray. Oke bray, ini liwat di sini udah berdiri kokoh. Di sini ada pembuatan sambal, pembuatan hawu lagi sebelah sini, mau menggoreng-goreng atau bikin kopai. Inilah si Bray bagian iya biang guys, lah bebantu saya tik jadi teka rekam dah enak ngerekam lah Bray, baru ngerekam saribuk dia soalnya kejar waktu itu Bray. Geus lapar ge Bray, aduh. Asak euy. Can Bray euy, asak. Tungguan Bray kiki aya asakna. si laukna kecelana Mantap Bray. Bray, kita akan proses penyenan liwet, penggorengan wader. Sok Min asaan. Mana tim asaan? Anjir. Korek mana korek korek mana Bang? Subanto anjing si Kumin Ay kadua tahan geus kasihan yang. hakka ka di hakka sa iyo
penampakan liwat tuh bray tuh. Oh, liwatnya udah mulai mengasak. Hah, kerasa liwat. Nah, aduh. Ya karena ini mah baru udang masih digoreng, ini liwatnya dikit lagi, bentar lagi. Kadar apinya sudah dikecilin. Ini tinggal penggorengan, tinggal ikan-ikan itu baru udang ya. Ya. Geus tiris ya. Selapar geus tiris, bray. Maha ieu. Mantau, Bray. Mantau. Tim pemantau. Bray, saya dok. Naon dok? Jair. Ah, kita ngalah daun cau ge ripuh didinya mah. Hah? Kacau bae. Kulina atuh da ka moal wae teh kieu. Diajak ka leuweung ngarenghik. Udah. Ya. Sambil nyantuy lah dia Tah, saya Bang Joed. Bang Joed mah teu bagian udang. Yang wader, Mang Joed cenah yang wader Mang Joed cenah. Aduh. Review heula ya ku Mang Joed waderna. Aduh. Anjir. Gimana rasanya? Hah? Setengah matang. Waduh, setengah matang cenah, Bray. Waduh, menyah-nyah gitu. Mang Joed ngali anjing lapar geus ngoet. Cek aing geus ngoet, Bray, beteungna. Coba baju barase. Anjing baju barase. Lah banget lapar rungkul. Banget lapar rungkul. Bray lah kayak di-update Bray. Can asak ya, asak di review di. Oke? Sepen nih Bray. Cek, begitu aja. Bray, tuang Bray. Tuang Bray. Tuang Bray, makan. Jangan, oi. Ayo. Suasana opo. Suasana opo. Lapar, mama. Mang Joed juara bertahan lah, Mang Joed nyali bukan nilam batu. Tapi kan dia cocok sirum taman tuh. Teu, Sirum taman ruku. taman naon itu? Taman kanak-kanak. Alhamdulillah Bray parantos rengse tuang. Aduh gitu. Lima OTW siap-siap lah. Siap-siap. Tuh beres-beres Bray. Nah. Mantap Mang Miming, gimana kesan-kesan madang-madangnya? Kudu nama kudu gokeun deui ke Bray. Sampai Magdumul atau Garpit. Oh Garpit, sampai Garpit ya. Kayak sampai Garpit jeung Gudai itu, Bray. Ayo mah urang sebaca udah baca heula, Bray. Beres ah. Beres ya? Nah, balik cenah, Bray. Beres.
Aduh. Oh, beres, Bray. Suara ragma, wih. Mungkin boy ya. Sok. Tuh, Bray. Mantap. Dadah. Dadah, ayo orang pulang. Bray. Video yang sekarang kita sudahi dulu aja. Oke, bro, see you next video. Jangan lupa like, comment, and subscribe seperti biasa. Ya, share kade rencangan ke teman, ke baraya, ke uak, ke dulur. Baru dak rek pulang. Tuh. Oke. See you next video. Bye bye. Let's go nih, bray. Shung. Pare tah. Mari pulang, marilah pulang, barengan. Calon-calon urkeun. Barudak parulang. Oi. Itu ngagerwan we. Rame nungguan enu labuh wah oke, bray, dadah, bray. Let's go, bray. Pulang, bray. Yo, palulah. Dadah. Siung, black. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always